batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loi onorar muúntu házir ói giyé. Kessú de asé onorare elómdar ókkolor hál haliyot onorare buzái diyum buli añí acá gorír. Añár Rohingya koum de asé ehón zulumor akéri kenarar mazé foóñsi giyé goi de hísabe kessú koumor de asé elómdaror namor de asé ki nam hoó, héilla koumor háin ókkol nizor gaththíre de asé gul gorí de asé, baár decór mazé zaiyaré, baár decór mazé zaiyaré cánti hásil goríya elómdar ókkolor kessú hálotor uore hotá hoiyúm buli onorare acá gorá zar. Honókkan golot faile añár Rohingya koumor bái boinain maf gorí diba buli acá gorá zar. Aijja óilde 29 tarík, 7 mac, 2025. Tóile yó báiye ki hoitó saádde, ekká gorí fúni sai. Yián te ekkán bidiyo kilifor mazé ya, bidiyo kilifor mazé asé ki nam hoó, diba Doktor Taher hoóra. Doktor Taher loiyaré ar uggúa bái loiyaré de asé kessú interview goillé de ya. Duniyar hál haliyotor mazé. Hé silsilar mazé kessú onorare de asé elómdaror hákikot onorare zanai diyum buli acá gorír. Te ehón hotár tarár programor mazé Doktor Taheror adde ar uggúa báiyor programor mazé Doktor Taher báiye hoódde ze zeçé fa héçe zogói, ze zeçé fa héçe zogói. Saiyó ya. Ekkán bála zagar nam dóriyaré hoór, ze zeçé fa héçe hoódde zogói. Añí ekkán sual gorídde, añár elómdar bái loiyaré manúic aikká for buli hoór, eçé fonná tonná dui tin zagat foijjé en hoór, fonná tonná foráiyo buli hoór. Tóile añí ekkán Doktor Taher sáfottí aró elómdar bái aindótti de asé, añí ekkán sual gorídde ki buli hoilé, ó mor bái ain, onorá baf-mar hamani háiyaré, yá bái boinaindor hamani háiyaré, yá faijja aijjar hamani háiyaré, onorá de fonná de foillá. Fori baade zar zar gaththí tete gul goríyaré, nize duk gorí gaththí bañdíleo bañdó, koumoré mariyaré gaththí bañdíleo bañdó, zettí ettí gaththí gul goríyaré onorá cántir decór mazé cánti hásil goríbolla duré duré giyógoi. Ehón onorá cántit fori giyógoi. Koumor ki hálot? Koum hoddúr tobá borbadi de híyan onorá dekór. Yar baade yó onorá koumoré taniyaré tulí noloór ar. Kiyólla nizor mouka zehón hásil ói giyé goi, nizor kamiyabi, nizor de asé cánti zottót hásil ói giyé goi, onorá elómdar ókkole ar de asé nizor koumolla sukór faní nofusór, nizor koumolla sukór faní nofélor, nizor koumor sukór faníre bonno gorór. Tóile iín onorár zimmadari accíl ki no accíl de? Elóm foré de bana nizor gaththí gul goríbolla noóto. Elóm foré de nizor de asé ki hoó fuziyain falibólla noóto. Fura koumoré bukot bazái loiyaré, fura koumor de asé hádem boniyaré, fura koumor de asé hédmotgar boniyaré, de asé ki nam hoó, koumor bútore tákon, koumor fúañti tákon, koumor duk dorótore nizor uore hañdót lon, koumor hál haliyótore saásita gorón, koumor de asé zai zulúmore de asé ki nam hoó, gair koumottí difá gorón, yián na elómdaror zimmadari mor bái ain. Tóile añár bái Doktor Taher sábore añí yián hoitó saidde, ehón añára keéngorí onorár dóilla de asé gaththí gul gorí dáiyum moi. Añára tó akéri kenarat fori giyí goi. Tó añára hodún akéri kenarat fori giyí goi de manúic, onorá hoórir añáráre, ze zikká fañkká dogói, ze zikká fañkká dogói, yá añárattú hañi maribár bol uddá nái. Ná gaat rot bol asé, ná de asé uggúa hañi mariyaré, de asé ki nam hoó, hóssa goríbolla uggúa thiañ asé. Tó thiañ yó nái de óile, manúic ínor rot bol hótom ói giyói de óile, Te ela manúic ínoré onorá hoóri, onorá de lainot ógiyó goi. Zedún elómdar báiyain baár decót asó, koumor elómdar báiyain, koumor mufakkirin báiyain, koumoré demak do, koumoré suk do, koumoré de asé ki nam hoó, basailó mor báiyain. Allaye nodóribo né onoráre? Ehón koum to fúñçot bazi giyé goi. E koumoré basailó onnán onorár uore foroz ainno né? Tóile onorá kamiyab ógiyó goi bóliyaré, onorá cánti hásil gorí faijjó bóliyaré, onorá koumoré fithi táile gom óibo né ze? Onorár gathí onorá zehón gul gorí félaiyó, ehón koumoré hoódde ze zikká fán kiyá zagói, kiyólla zaitá goi? Onorá elómo foijjó de óile, thiañ foicá yó gathí gul gorí faijjó de óile, onorá ná zai faijjó. Te koumottú elómo nái de óile, koumottú thiañ foicá nái de óile, koum de asé zulumot akéri kenarat fori giyé goi de óile, tóile e koum ibá hañ maribár, á goríbar zugán asé né ze? Doktor Taher sábore hoó zade ziya, onorá zedún Ruáingga koumor elómdar ókkol, doktor ókkol asó, onorá nizor koumolla bóli sukór faní félo, lour fúça félo, gamor fúça félo, koumoré basai loibolla bóli onorá janmal kurbani goró, koumor difá goró, báiyain. Koumor difá gorónnan elómdaror zimmadari. Koumor difá gorónnan elómdaror uore wajib. Kiyólla elómdare zeddur deké, elómdare zeddur gorí fare, be elómdare heddur gorí no fare báiyain. Tóile bidiyo kilip fánor mazé one beca beci hotá hoóide dehá zar. Jazakallah hair. Lekin nizor koumolla bóliyaré, nizor dórmolla bóliyaré, nizor wotónolla bóliyaré, nizor wotónot góliyaré, nizor de asé piyara woton Arkanot góliyaré, onorá elómdar ókkol de asé beggúne ham gorónnan onorár uore foroz ain, onorár uore zimmadari. Kiyólla koumor de asé ki nam hoó súani óilde koumor elómdar. Koume súan sára de asé ekkán, zodi samman ekkán de asé ki nam hoó, doijjar mazé solodde óile, súan sára óile híyan bála ói zagói. To koumor súani óilde, koumor dráibar óilde, koumor keften óilde, koumor elómdar. To elómdare zodi de asé dec bidecót zaiyaré, dece bidece zaiyaré zodi luwai tákde óile, dece bidece zaiyaré zodi de asé ki nam hoó izzot, de asé cánti hásil goríyaré boóri de óile, koum híba bála ói no zaibo né ze? Kiyólla súan sára kesti híyan no solibó, súan sára zaáñs híyan no solibó, mor báiyain, bála ói zaibou goi. Tohón tolla bóliyaré zedún añára doktor Taher bái, ar lóti loiyaré, aró zedún elómdar asó, koumor dini duniyai elóm, dini elóm, zeto dhilla elómdar asó báiyain, onorá koumor de asé ki nam hoó, samban dhufi zaibou erot óiye mor báiyain, koumor de asé hámaha súani bono, koumor dráibar bono mor báiyain, iín de asé ki nam hoó, añára tin dhil ói duwa. Hoódde fañçáye bot boçár, hoódde boóne bot boçár, hoódde fañçá señçóiyo no fúner. Ada bana de asé yián no ówa, elómdar mani, e de asé ki nam hoó leidhari aññí loiyum, thiañr buñda aññí loiyum, baade faitte tabbe goríyum, yián no to, iín bicí niróc maincór ham. Bolazuri leidhar kolon, bolazuri de asé thiañr buñda, de asé koumottí mariyaré thiañr buñda ola bonon, baade faitte tabbe goron, iín insánor ham no báiyain. Iín bicí niróc maincór ham, bicí nahál komzur, obus maincór ham. Maincé sét feler de no ni? Ruáingga koumor elómdaroré sét feler, sét feler. Kiyólla? Niróc ham dóri boriye. Elóm mani bicí uñca. Elóme duniyaré foór goré, elóme koumoré izzot ola bana, elóme koumoré de asé ki nam hoó, cántit foóñsa, elóme de asé koumor de asé ki nam hoó, yare koumor de asé ki nam hoó, cúndororé, koumor de asé ki nam hoó, koumoré cúndor goré, koumoré izzot ola bana, elóme, elómor zoriya beca beci de asé kamiyabi asé mor báiyain, elómor zoriya duniyar kamiyabi yó, akérator kamiyabi yó mor báiyain, elómor zoriya duniyar torki yó, akérator torki yó mor báiyain. Tóile aijja añárar elómdar ókkol de asé ki nam hoó, nozoriya hóra fúnor zoriya, añárar bus, obus ónor zoriya, añára ki dóri felaiyí? Keéngorí koumoré mariyaré thiañr buñda ola óiyum, keéngorí de asé ki nam hoó, begairoti leidhar boniyum, keéngorí faitte de asé Mog Bormar terroristor tabbe boniyum. Ó mor báiyain, iín no, iínottí toba goró, elómdar báiyain, iínottí toba goró. Ehón saiddiya nozoriya beggín héndilla. Añí lidar, añí lidar, tuáñre maincé no saá, tuñí kiyólla lidar, lidar gorór hán na? Tuñí ki engori koumoré mariyaré háiyaré dase ki no engori koumoré dase jenosaid gorór, zulum gorór hán na? Tuáñr thiañ híin loi, koumoré mari háiye de thiañ híin loi tuñí koboror mazé cánti faiba né? Kiyamotor moidanot Allar dórattú basi faribá né? Jahannam haça no foribó haram thiañ híin loi. Tóile tuñí dase engori kaferor sáñte zaiyaré, Mog Bormar terroristor sáñte zaiyaré, nizor koumoré zulum kiyólla gorór? Tuñí dase zalemor, dase ducmonor sáñte mazé kiyólla giyó goi? Tuñí uggwá elomdar manúic, bála manúic. Te tuñí demak asé de manúic, elóm asé de manúic, tuáñttú suk asé de manúic, tuñí buzonor manúic, baade yó tuñí ducmonor sáñte mazé kiyólla giyó goi? Iín to bicí niroc ham. Uggwá elómdar manúic, uggwá demak ola manúic, suk ola manúic, endilla uggwá manúic zodi ducmonor sáñte mazé zadde óile, ducmonor sáñte mazé tar zindigi haçai féladde óile, ducmonor sáñte mazé tákiyaré nizor koumoré zulum goredde óile, manúic íbaré elómdar hoó zaibo né ze? Manúic íbaré akolmon hoó zaibo né ze? Manúic íbaré insán hoó zaibo né ze? Tóile héndilla bola zururi zodi, añí lidar, añí lidar, zendilla ehón farti banara belgoli giyé goi, te farti bana mar ói giyé goi. Í farti banadde no, koumoré entecár goríyaré, koumoré hoñcori diyaré, dóngco gorí féladde ze. Kiyólla koum bekuf rói giyé goi, koume uggwá elómdar hén hoilé mottor bicí de asé tuli rakíbo. Tarfore kiyólla koumottú elóm nái, elóm nái de hísabe uggwá elómdar hén hoilé koume izzot goré. Mogor elómdar híbaye koum híbaré ki gorér? Gaththí bóri loi zubala banaiyaré híbaré de asé ki nam, hosarar gaththí banai, ammái fung banaiyaré de asé ki gorér? Dóngco gorí féler. Hosarar gaththít bóriyaré híbaré hálak gorí féler koum híbaré. Honnúaye? Ó elómdar ubaye. Tohón tola buli mor bái ain, añárar elómdaror sóic fíkira bicí golotor mazé. Doktor Taher sáb, onora ijtimai fíkira goró, ijtimai báfo, ijtimai nozoriyar mazé aiyó, koumor bála nozoriyar mazé aiyó, mor bái ain. Onora ebbe itta feçolla buli edúkkun elóm fora forer né ze? Duwá uggwá fuzi falibolla buli edúkkun elóm fora forer né ze? Téntolla onora elóm foijjó de híin onolla no. Onor din Islamolla, onor dórmolla, onor hókolla, onor koumolla. Elóm no foré de, hítara fuzi yián bicí cúndor gorí falodde no ni, tuañ goródde no ni, mor bái ain. Toi elóm mani hámaha nizolla no, añáre tonká denne, añáre beton denne, añáre tolob denne, añí ende fúzi no fonná, hén hoiyaré gomra fíkira goríyaré, zodi koumoré mari háibolla kiyal goijjó de óile, bola zuri de asé ki nam hoó, becorom lidar bointo saódde óile, honó ottót kamiyab ói no faribá mor bái ain. Tohón tola mor bái ain, ijtimai nozoriya goró, ijtimai fíkira goró, ijtimai báfor mazé aiyó mor bái ain. Bout zon gorí, ziyán añára ham gorí, híyanor mazé añárar kamiyabi asé de. Téntolla buli añára solla sulukir mazé, hamdordir mazé aiyí mor bái ain, añára enfarazi ham no gorí. Añí lidar, añár thiañr bunda, añí tabbe, ei tinnán jinis añárattú háram gorí fela foribó. Tabbegiri, lidargiri, háram thiañr bunda. Ei tinnán cizottú zodi añára háram gorí faijjí de óile, toi añárar kamiyabir rasta kúlibo de, Allaye dibo de. Hotá buzó né ze mor bái ain? Toi añí acá gorí de añár elómdar bái ain, onora añár hotágin fúniyaré, añí uggwá nahál komzur gunágar manúic, lekin añár koum hótom ói zargói de dekír, akéri kenarat foóñsi giyé gói de dekír. Kiyólla? Onora elómdaror báfa golot nozoriya, elómdaror buzá golot nozoriya, elómdaror buzá golot ki ze? Thiañr bundalla lalsi onorattú, lidarilla bicí lalsi, farti banaiyaré, koumoré bekuf banaiyaré, mari hónor mazé onorar bicí lalsi, tabbegirir mazé onorar becá bicí lalsi, síba mata no buzíyaré, de asé ki nam hoó, ducmonor sáidor mazé zaiyaré, nizor koumoré dóngco gorár mazé onora bout age. Tohón tola buli iín beggín golot, beggín golot. Iínottú tubu ilallah goríyaré, toba istigfar goríyaré, nizor koumor jomhuror mazé tákiyaré, nizor koumor nozoriyar uore, nizor koumor de asé ki nam hoó, ijtimai koulor uore onora ham goríba buliyaré acá gorá zar. Jazakallah khair.